luas dari samudra. Kebaikan-Mu Bapa takkan habis di hidupku. Lebih tinggi dari cakrawala, tak terbatas kasih-Mu. Sungguh ku bersyukur. Cakrawala, tak terbatas kasih-Mu. Sungguh ku bersyukur. Lebih luas dari samudra, kebaikan-Mu Bapa takkan habis di hidupku. Lebih tinggi dari cakrawala, tak terbatas kasih-Mu. Sungguh ku bersyukur. Tuhan penuhi kebutuhanku menurut kekayaan-Nya. Tuhan cukupi keperluanku menurut kemuliaan-Nya. Tuhan penuhi kebutuhanku menurut kekayaan-Nya. Tuhan cukupi keperluanku menurut kemuliaan-Nya. Lebih luas dari samudra, kebaikan-Mu Bapa takkan habis di hidupku. Lebih tinggi dari cakrawala, tak terbatas kasih-Mu. Sungguh ku bersyukur. Lebih luas dari samudra, kebaikan-Mu Bapa takkan habis di hidupku. Lebih tinggi dari cakrawala, tak terbatas kasih-Mu. Sungguh ku bersyukur. Tuhan penuhi kebutuhanku menurut kekayaan-Nya. Tuhan cukupi keperluanku
Haleluya. Lieber Shalom meine Brüder und Schwestern, willkommen in der Online-Kirche. Shalom saudara dan saudari, selamat datang kembali di gereja online. Es ist großartig, dass wir zusammen beten können und zeitlich und räumlich begrenzt zu sein. Ini adalah waktu yang istimewa dan menyenangkan, kita bisa berkumpul bersama tanpa dibatasi ruang dan waktu. Sie können jederzeit auf dieses Video zugreifen und auf die Schaltflächen abonnieren und Benachrichtigen klicken, um die neuesten Videodienste zu erhalten. Anda bisa klik pada tombol subscribe dan notifikasi supaya Anda selalu mendapatkan video terbaru. Unsere Bibellesungen von Psalm Kapitel 74, Vers 17.
Bacaan kita pada hari ini ada di Mazmur 74 ayat 17. Du setzest einem jährlichen Lande seine Grenze, Sommer und Winter machst du. Engkaulah yang menetapkan segala batas bumi, musim kemarau dan musim hujan, engkaulah yang membuatnya. Eine Saison ist vergangen. Sebuah musim berlalu. Jahreszeiten vergehen im menschlichen Leben immer. Di kehidupan setiap manusia selalu ada musim selalu berlalu. Wenn es in Indonesien nur 2 Jahreszeiten gibt, Trockenzeit und Regenzeit. Ketika di Indonesia memiliki 2 musim, yaitu musim kering, musim kemarau dan musim hujan. In Europa gibt es also 4 Jahreszeiten, Frühling, Sommer, Herbst, Winter. Dan di Eropa memiliki 4 musim, kemarau, musim salju, musim gugur, dan musim semi. Die Einzigartigkeit dieser Jahreszeiten ist jedoch, alle Jahreszeiten müssen sich zu anderen Jahreszeiten ändern. Dan yang unik dari setiap musim ini adalah bahwa setiap musim harus berganti ke musim yang lain. Es gibt nie eine Jahreszeit, die sich nicht ändert. Tidak ada musim yang tidak berubah. Für manche Menschen ist der Winter in Europa sehr schwierig und gefällt ihm nicht. Untuk hampir setiap orang di Eropa tidak menyukai musim dingin. Für andere ist der Sommer in Indonesien sehr schwierig und gefällt ihm nicht. Dan di sisi lain, orang-orang Indonesia tidak suka musim panas. Ich selbst bin einer von denen, die gerne Schnee sehen in den Winter genießen. Dan saya sendiri termasuk orang-orang yang suka melihat salju dan menikmati winter atau musim dingin. In unserem menschlichen Leben über viele Jahreszeiten hinweg können wir jeder unserer Jahreszeiten einen Titel geben. Dan setiap di kehidupan manusia atau di kehidupan kita bisa memberikan setiap musim sebuah nama. Zum Beispiel Erntezeit, Liebessaison, Konfliktsaison, Insolvenzsaison, Erholungssaison und andere Jahreszeiten, die wir nach unseren Eindrücken in dieser Saison benennen können. Dan sebagai contoh ada musim konflik, musim panen, musim cinta atau musim kasih, dan musim yang membawa kesedihan, dan itu kita yang memberikan impresi atau memberikan suatu kenangan sehingga kita bisa memberikan musim itu sebuah nama. Wenn die Jahreszeiten der Güte, wenn alles Glück kommt, alle guten Dinge geschehen, alles was wir tun, erfolgreich ist und die Früchte trägt, dann können wir uns freuen und sogar außer Kontrolle geraten und mit all den guten Dingen, Dan ketika die in unserem Geschehen zu kurz bleiben. Dan ketika musim yang baik itu datang, ketika semua keberuntungan itu datang dan semua yang kita kerjakan membuahkan hasil, kita senang dan banggakan diri sendiri, dan bahkan kita bisa seakan-akan mengontrol semua kebaikan, hal-hal yang baik di dalam hidup kita. Aber keine Saison hat überlebt, die Jahreszeiten ändern sich saisonal. Dan tetapi tidak ada musim yang tetap selamanya, dan setiap musim itu selalu berganti. Dann kommt die Zeit, in der es Trauer, Bankrott, Misserfolg gibt und alles, was wir tun, fruchtlos wird. Dan datanglah musim di mana ada kesedihan, bangkrut, atau semua yang tidak menyenangkan, dan semua yang kita perbuat atau kita kerjakan tidak berbuah. Wenn diese schlechte Jahreszeit kommt, können sogar die guten Dinge, die wir gefühlt haben, vergessen und zurückgelassen werden. Dan ketika musim yang tidak menyenangkan ini datang, kita bisa melupakan rasanya hal-hal baik, kita lupakan dan kita tinggalkan. Ich hatte eine gute Saison, in der alles, was ich tat, fruchtbar war und sogar meine Familie respektabel wurde und alles nach Plan lief. Saya juga pernah mengalami musim yang baik, di mana saya
apapun yang saya kerjakan selalu berbuah dan bahkan keluarga saya terhormat dan dan dihormati dan semuanya itu penuh kasih. Zelfs wenn ich Fehler mache, kann all dies leicht behoben werden. Dan bahkan ketika saya membuat satu kesalahan itu bisa dengan mudah diperbaiki. In diesen Zeiten beurteile ich naiv Menschen, die nicht gut leben, dass sie in Sünde leben und dass etwas Unreines in ihrem Leben ist, damit Gott sie nicht segnet. Dan di waktu musim yang baik ini saya dengan naifnya saya menghakimi orang-orang yang sedang di musim yang tidak baik. Saya menghakimi bahwa mereka itu hidupnya najis, jadinya Tuhan tidak memberkati mereka. Aber dann habe ich schwere Zeiten durchgemacht, so hart, dass ich fast vergessen habe, wie gut Gott sich in meinem Leben fühlt. Tapi terus juga saya habis itu mengalami musim yang tidak baik, yang sangat susah, sehingga saya bahkan hampir lupa betapa baiknya Tuhan di dalam hidup saya. Die Jahreszeit des Lebens ist so hart, dass ich mich jeden Tag nur beschweren und wütend werden kann. Ich kann mich nur selbst verfluchen und sogar Gott verfluchen. Dan di musim itu saya hanya bisa komplain dan mengutuki diri sendiri dan bahkan saya mengutuki Tuhan. In dieser schlechten Jahreszeit habe ich sogar vergessen, wie gut es sich anfühlt. Dan di musim ini saya bahkan lupa rasanya seperti apa. Schließlich gab ich auf und sagte, okay Gott, was willst du? Dan akhirnya saya menyerah dan saya bertanya, oke Tuhan, apa maumu? Ich suche schnell und erwarte etwas, was ich erwarte. Saya cepat-cepat mencari dan menunggu-nunggu, menanti-nanti apa yang saya nantikan. Weil ich damals nicht zuversichtlich war, dass Gott mir durch diese schlechten Jahreszeiten helfen würde. Dan saya melupakan dan saya tidak menyadari bahwa Tuhan akan membawa saya melalui musim yang jelek ini. Der Tod ist meine einfachste Wahl. Kematian adalah pilihan saya yang paling mudah. Jede Nacht denke ich, wie ich leicht sterben kann, ohne den Schmerz und das Leiden des Prozesses. Setiap malam saya waktu itu berpikir gimana caranya supaya saya mati tanpa rasa sakit dan prosesnya yang tidak menyenangkan. Ich werde nicht weiter beschreiben, wie ich damals war. Saya tidak mau lebih lanjut mendeskripsikan gimana hidup saya waktu itu. In kritischen Momenten traf mich der Herr Jesus jedoch in meinem Zimmer, als ich über verschiedene Wege nachdachte, um die Probleme zu lösen, auf die ich in dieser Woche gestoßen war. Dan di momen yang kritis pada saat itu, Tuhan Yesus menemui saya di kamar saya, ketika saya sedang memikirkan berbagai macam cara untuk menyelesaikan masalah saya. Die Gegenwart Gottes war so stark, dass ich nur fühlen konnte, wie die Liebe und Heiligkeit des Herrn Jesus mich kontrollierte. Dan kehadiran Tuhan Yesus sangat kuat sehingga saya hanya merasakan betapa besar kasihnya dan kesuciannya dalam hidup saya. Zeigte alle Jahreszeiten meines Lebens. Dia menunjukkan saya semua musim-musim dalam hidup saya. Ich sehe es sehr deutlich. Dan saya melihat dengan sangat jelas Gute und schlechte Jahreszeiten. Musim yang baik dan musim yang jelek. Zu dieser Zeit sprach ich, es war nie Gott, warum? Dan saat itu saya bertanya, kenapa Tuhan? Und es gab sicherlich Tausende von Warum in meinem Kopf. Dan pada waktu itu ada ribuan kata tanya kenapa di dalam kepala saya. Aber ich sage, Gott vergib mir. Tapi saya berkata, Tuhan ampuni saya. Ich werde an all die Gute Gottes und die Einbeziehung Gottes erinnern. Saya diingatkan kembali kepada kebaikan-kebaikan Tuhan. Der mich nie allein gelassen hat, schlechte Jahreszeiten zu ertragen. Dan
waktu itu bahwa Tuhan tidak akan meninggalkan saya berjalan sendirian. Der mich nie fallen ließ und in den schlechten Jahreszeiten, die ich je verbracht habe, nicht aufstehen konnte. Bahwa Tuhan tidak akan membiarkan saya bangkit sendiri dan berjalan sendiri melalui musim yang buruk ini. Hat dafür gesorgt, dass ich immer einen festen Glauben hatte, auf das Gute zu hoffen und dass das Gute endlich gekommen ist. Dia mengurusi cara supaya kita supaya saya selalu memiliki kepercayaan yang teguh dan saya selalu berharap kepada sesuatu yang baik, bahwa sesuatu yang baik itu pada akhirnya akan datang. Endlich bekam ich Antworten auf Tausende von Fragen, warum in meinem Kopf. Dan akhirnya saya pertanyaan kenapa yang ada ribuan itu semuanya terjawab. Ich hörte auf, Fragen zu stellen und dankte mir. Saya tidak lagi menanyakan pertanyaan, tetapi saya hanya berterima kasih. Die Probleme hielten in den kommenden Jahren an. Dan masalah-masalah tetap ada di tahun-tahun berikutnya. Das erste Jahr ist genauso schwierig und noch schwieriger. Tahun pertama itu susah dan tambah susah. Das zweite Jahr war einfacher, nicht weil es keine Problem gab, aber ich schloss Frieden mit dem Problem und akzeptierte die Tatsache, dass ich Problem hatte. Dan yang di tahun kedua itu lebih mudah, bukan karena tidak ada masalah, tapi karena saya mulai dengan berdamai dan menerima kenyataan bahwa saya punya banyak masalah. Das dritte Jahr führte das Problem plötzlich leicht. Jeden Tag beten ich nur, Gott für die Güte Gottes zu preisen und ihm zu danken. Dan di tahun yang ketiga rasanya masalah-masalah itu lebih ringan. Jadi saya setiap hari waktu itu cuma berdoa dan memuji Tuhan dan berterima kasih kepada Tuhan. Im vierten Jahr verschwinden meine Probleme plötzlich irgendwo. Alles hat sich von selbst gelöst. Oder ich habe eine zufriedenstellende Lösung gefunden. Dan di tahun yang keempat masalah saya berubah menjadi sesuatu yang lain dan itu terpecahkan dengan sendirinya, atau saya menemukan suatu cara yang sangat memuaskan untuk mengatasinya. Im fünften Jahr wurden alle verbleibenden Probleme durch andere Probleme ersetzt, aber diese anderen Probleme fühlten sich so leicht an, obwohl die Bedrohung mein Tod war. Dan di tahun yang kelima masalah saya digantikan ya dengan masalah yang lain, tapi rasanya sama sekali bukan apa-apa untuk saya, walaupun masalah-masalah yang baru tersebut itu mengancam nyawa saya. Und ich habe endlich gesehen, wie aus diesen schlechten Jahreszeiten gute wurde. Dan akhirnya saya ditunjukkan atau melihat bahwa musim yang jelek ini menjadi musim yang bagus. Alle meine Güte und Hoffnungen auf gute Dinge begannen zu blühen und zu sprießen. Jadi semua harapan-harapan saya yang baik itu mulai berbuah dan berkembang. Ich sah das warme Licht Gottes in meinem Herzen scheinen. Saya melihat bahwa terang Tuhan bersinar di hati saya. Die Erwartungen enttäuschen nicht und der Glaube in diese Hoffnung hat sich ausgezahlt. Dan harapan tidak mengecewakan dan iman dan kepercayaan juga tidak akan mati. Was ich in guten Jahreszeiten gelernt habe, ist bereite alles Gute, das in einer guten Jahreszeit erhalten wurde, für eine schlechte Jahreszeit vor und speichere es. Apa yang saya telah pelajari di musim yang baik adalah simpan semua kebaikan dan semua kerendahan hati, itu kita pakai untuk persiapan kita untuk menerima musim yang buruk. Alle guten Taten in guten Jahreszeiten, alle Bescheidenheit in guten Jahreszeiten, all die Liebe, die wir in guten Jahreszeiten teilen, ist unser Schuppen für schlechte Jahreszeiten. Jadi semua hal-hal yang baik dan
kasih dan kerendahan hati itu kita persiapkan, dan itu bekal kita untuk menghadapi musim yang buruk. Was ich in schlechten Jahreszeiten gelernt habe, ist, habe Vertrauen und die feste Hoffnung, dass sich jede Jahreszeit ändern wird. Dan apa yang saya pelajari dari musim yang buruk adalah untuk mempunyai kepercayaan dan mempunyai harapan, dan bahwa musim itu akan berlalu. Dieser Glaube und diese Hoffnung ermöglichen es uns, mit Gottes Liebe zu leben, was uns daran hindert, bitter zu sein, obwohl die Jahreszeit für viele Menschen so schlecht und bitter ist. Dan dari situ, dan dari harapan yang baik dan iman yang kuat, itu kita bisa belajar untuk tetap teguh bersama dengan Tuhan, dan kita menghindari bahwa kita pahit hidupnya, walaupun musim yang buruk itu biasanya membuat orang pahit. Und denken Sie daran, es gibt einen Gott, der sich zu jeder Jahreszeit unseres Lebens uns kümmert. Dan jangan lupa bahwa selalu ada Tuhan yang selalu mengurusi hidup kita. Es gibt einen Gott, der uns zu jeder Jahreszeit regiert, damit wir in unserer schlimmsten Jahreszeit nicht verdorren und sterben. Dan juga bahwa Tuhan mengatur seluruh musim itu, jadi kita tidak akan mati di musim yang buruk. Was ich in jeder Jahreszeit gelernt habe, ist Menschen, die sich in einer schlechten Jahreszeit befinden, nicht zu beurteilen, weil wir nicht wissen, wie Gott mit ihm umkehrt, ihn darauf vorzubereiten, sein Auserwähltes Volk zu sein. Dan apa yang saya pelajari di setiap musim adalah jangan menghakimi orang-orang yang sedang berada di musim yang buruk, karena kita tidak pernah tahu apa rencana Tuhan dengannya, dan apa yang Tuhan rancangkan untuknya di masa depan untuk menjadi umatnya. Aber schauen Sie nicht neidisch auf Menschen, die die besten Jahreszeit ihres Lebens erleben. Dan juga jangan iri atau cemburu pada orang-orang yang sedang dalam musim yang baik. Weil wir nie wissen, wie schlecht die Jahreszeiten dieser Person vergangen sind. Karena kita juga tidak pernah tahu seburuk apa musim yang dia sudah lewati. Unser letzter Text aus der Bibel stammt aus Klagelieder, Kapitel 3, Vers 22 und 23. Bacaan terakhir kita pada hari ini ada di Ratapan 3 ayat 23. Die Güte des Herrn ist, dass wir nicht gar aus sind, seine Barmherzigkeit hat noch kein Ende, sondern sie ist alle Morgen neu und deine Treue ist groß. Tak berkesudahan kasih setia Tuhan, tak habis-habisnya rahmatnya, selalu baru tiap pagi, besar kesetiaanmu. Gott segne euch. Tuhan berkati.
Groß ist deine Treue, o Herr, groß ist deine Treue. Kasih Tuhan tak berkesudahan, tak habis-habisnya rahmat-Nya, selalu baru setiap pagi, baru setiap pagi, besar setiamu Tuhan, besar setiamu. Kasih Tuhan tak berkesudahan, tak habis-habisnya rahmat-Nya, selalu baru setiap pagi, baru setiap pagi, besar setiamu Tuhan, besar setiamu. Ikut terdesak asline dekaine, seinen warmen Optimatsal. Es ist neu jeden Morgen, neu jeden Morgen, es ist deine